Мә, достар, мен ойлаған жоқым, сіздерге Happy Wheels ойын ұнайды деп. Сәлем, достар, сізден бірге мен ұрған қалам. Я, достар, бүгін біз жалғастырамыз мына Happy Wheels деген трэш ойынды, өйткені сіздерге қатынақ болды алдыңғы бөлім. Так что біз онда жалғастырамыз. Лайк басамыз, сарда жазыламыз, сазылмаған болсаңыздар. Ал біз болсақ видеомызға кеттік. Ал, достар, мен бір какой-то картыны бастым ал. Давайте осыны ойнап көрейік. Ой, блин. Қайда олап кеттім мен? Как, мында, так, не істеу керек, мында. Why did you listen to red? А, да, біз қайтан бастауымыз керек, біз құлақ бұттық та, короче. Мында, о, жоқ. Короче, достар, мына жерде қызылдан қалай өтіп кету керек пе түсінбедім. Так, а, жоқ. Блин, а. Болды ма, шыға алмайым ба енді мына жерден? Так, артқа, блин, а. Шыға алмайым да, болды енді да? Или шыға аламын ба? Так, қалай өтіп кетсем ба мына жерден? Хоп, о, міне өттім. О, жоқ, блин. Короче, түсіндім, достар, қалай өтетін бұл жерді. Артқа барамыз да. Так, енді скорость қосамыз да. Ух, өттім. А, жоқ. Бомба. А, все, бомбадан да өттім. Прики. Ух. Так. А, жоқ. Блин. Достар, реально, бұл өрен қиын екен кәдімгідей. Хоп. Жаман өліп қалдық қой кәдімгі. Так, қайтадан достар өтеміз. Хоп. Бана қалай өтіп кеттік ме? О, жоқ. Қазір қайтадан артқа. Блин, реально қиын орын екен бұл. Хоп. Осылай. А, жоқ. Еще мында қалай өтіп кеттің бұл. Қарандар, достар, аяғым қалай өтіп кеткен. Так, давай, балам. Шыда. Хоп. Ух. Жаман қалай өтіп кеттің ғой мен денем. Шық кетті ғой. Все, енді дұрыстап өтеміз. Болды, все, Нұрлан жиналатын уақыт келді. Қой, жоқ, жиналмайтын түрім бар сияқты менің. Так, қайтадан дұрыстап мына жолы. Хоп. Так. Ой, блин, денем шығып кетті ғой менің. Так, давайте осылай. Ой, блин. Ух ты, қараңыздар, қалай керемет өтіп кетті, көрдіңіздер ме? Так, ух ты. Базар, нет, так, мына жерде мина бар. Мина бар, ой, блин, тұрғалдым, нормально, достар, нормально, тұрғалдым. О, жоқ, блин. Так, қайтадан, хоп. Так, минадан, мина, мына жерде. О, жоқ, басым. Достар, ана дауыс қатты ватыр, давайте мен құлағы үшін құты шешіп қойыншы. А, минаның дауыстар келіп құлақты шығарып ватыр. Қалай өтеді мына жерден? Ух. Ух, минадан қалай өтіп кеткен қарандашы, достар. А, да, давайте енді өшеден өтейік. Так. Так, мына жерде скорость керек. Скорость! О, өттік, нормально. Все. Ух, наконец-то. А, жоқ. Блин, алданып қалдым мен. Жаман алданып қалдым мен. Жоқ. Қайда түсіп кеттім мен. Қазір көреміз осы. Ана жерде welcome to hell деп тұр. Тұзаққа қалдық. Не мынау? Ну, өтіп кеттік. Базар жоқ, достар. Так, онда келесі уровеньді ойнаймыз сонда. Ё-моё, реально қызық уровень болды да, реально. Бірақ қиын болды, страшно. Давайте, достар, енді бұл уровеньді көреміз. Мұнда, походу, анда секіру керек сияқты ғой да, тағы да. О, міне, мынандай осындайлар тоже күшті көремін мен. Так, давайте. А, жоқ, блин, кіріп кеттім. Қалай ровно түсу болады? Так, ровно түсу керек па бізге? Так, менің ойымша жай секіру керек сияқты. Жоқ. Да, осылай, бәлкім осылай шығар. Жоқ. Ой. А, может, секіру керек шығар. Осылай. О, міне, ровно. Жоқ, ровно емес. Сонда қалай? Міне, осылай сияқты ғой. Осылай сияқты ғой. Ой, блин, қалай секіреді сонда, мен түсінбедім. Міне, осылай шығар да? Осылай шығар да, осылай. Ровно сияқты ғой. Е, құттай қалды ғой, достар. Кішкене қалды. Короче, мен түсіндім, достар. Кішкене секіру керек екен тек мына жерден. Осылай. Міне, осылай. Жайдарық, міне, ровно ғой. Ту, блин, құттай қалды ғой. Ё-ма-ё, қалай секіре алмай қалып тұр мен. О, жоқ, далаға секіріп кеттім мен. Осылай емес пе? Осылай, ой, блин. Давай, денем барды ғой, болды ғой. А, жоқ, барға жоқ денем. Так, давай, бұра. Ой, блин, ертерек. Давай, блин. Так, достар, мен обязательно өтуім керекпін бұл уровеньді. Бұл қатты қиын болмау керек негізі.
Кішкене қалды ғой, ё-моё. Кішкене ровно түсу керек мына жерде. My spy не істемей, ровно түсу керек мына жерде. Ровно, ровно. Давай, давай, давай. О! О! Yes! Базар жоқ. Давай, достар, келесі үшінші өрін. Йо, прикинь, достар, біз жақсы ойнап кеттік қой, Happy Wheels деп өзіміз кәм профи болып кеткен сияқты біз ғой бұл ойыннан. А, біз оны ұттық қой біз өзі. Неге екінші рет не ұттық, мен өзі ұттық. А, жоқ, жоқ, мына картаны ұттық қой біз, достар. Все, басқа картаны ойнаймыз. Так, давайте мынаны ойнайық. Мына не карта? Дэниел. 5-5 очкосы бар карталарды ойнап отырмын, достар. Ух ты, мына жерде секрет қал. Так, бүгінгі әмірен, достар, мен Happy Wheels-тен просто оқып кеттім кәдімгі, уже я, екі сериядан кейін мен жақсы ойнап бастадым. Все, болды, енді біз дейтін Happy Wheels-ті көп төпететпейміз, бір жақсысы. Так, артқа. Потом. Алға! Секіреміз, так, осылай. Так, мына жерден осылай өтіп кету керек, спокойно. Так, мына жерде өліп қалмау керек, ең бастысы. Так, балам тірі, ең бастысы. Ең бастысы. Так, ең бастысы. Ух ты! Так, басым, а, та-та-та-та, мына құласым бірінші. Так, все, болды, енді өте беруге болады. Ух ты! А, жоқ, қалай! Шумайы көрдіңіздер, біз кәп шашылып қалдық қой просто кәдімгідей. Мына жер апасын дұстар, мына айналармен апасты екен. Все, болды, так, асықпай-асықпай. А, нормально, ең бастысы мына жерде тек асықпау керек и... Мына жерде ең бастысы асықпау керек и жынданбау керек и... Сақ болу керек ең бастысы. Так, так, әзірше ешкім зардап алған жоқ. Менің каскам шығып кетті бірақ. Так, каскам шығып кетті. Так, мына жерде түсіндім мен қалай жасайтынын. Так, алдын көтеру керек мына жерде. Так, алдын көтереміз. О, міне дұрыс жасадым айттың ғой. Ой, блин, баламның басын басып кеттім, бірақ еш жетпес. Ең бастысы біз тіріміз. Все, ұттық па? Ура! Все, уже үшінші өрінде тұрмыз. Керемет. Давайте сіздер енді тағы да бір өрінде көрейік, но не өрін, как көреміз. Плейбокс деймін алайық. Ух ты, ну не. Так, о май гад. О май гад, мында кәм құрт болу керекпіз ба, біз не болу керекпіз? Так. Ааа, демен кәм құрт сияқты өтуім керек мына жерден. Ааа, давай, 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 өтті. А, давай. Ой, блин, дұрыс кейіпкер ма, мында тапсырмаға баратын. Жақсы, өтіп көреміз. Давай, болшыш. Ё-моё, болшыш, давай. А, все, алға жүріп атырым кішкене. Шамалы қалды, кішкене қалды. Давай. Давай. Блин, ау, көмі түспейтін де, даже несіде. Давай. Давай. Давай, болшыш. Ё-моё, болшыш, ё-моё. Алға жүріп атысын ма, ну? Жүріп атқан жоқ па? Ё-моё, қиынғын, ау, кәм, нервы ғон, ана тапсырма дейтін. А, қозғалмайды ғой, ну? Так, короче, дұстыр, мен нервым шытамайды, мұндай тапсырмаларды орындауға. Так что, мика, битем. Так. Истемсте. Так, так, давайте стик. Ой, блин, бас мен қадалып қалдым ғой. Так, қалайсың да, мына жерден өтуім керек мен. Так, осылай. Достар, не болып кетті, қараңдаршы, достар, не болып жатыр мына жерде. А, мындай өрейінді дұстармен ойнағым келмейді, құрсыншы, но қызық емес, сіздерге де қызық емес шығар деп ойлаймын ондай өрейіндер. Так что, давайте кішкене бір қызық өрейіндер ойнайық, қандай. О, міне мындай сияқты. А, өліп қалдым ғой резко. Так, секір. А, жоқ, қалай сонда? О, жоқ. Блин, анда шығу керек пе сонда бізге барынша? Блин, қалай да мүмкін емес қой, мына міне. О, блин, а қалай мен? Мәссаған керек болса. Так, қалайсында. Ух ты! Блин, қалай өліп қалай берем енді? Жоғарда айналып айтып тастаған. О, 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 міне! Так, так, ой, блин. О, блин! Ааа, жоқ, кішкене қалдың ғой, бұры тірі қалдың ғой. Так, тірі қалдың ғой, жоқ! Блин, қарандыр. Так, бізге... О, блин. Короче, сыр бұл, әді қиын сияқты ғой, страшны. Бірінші секіріп кету керек сразу. Блин, бірінші секіріп кету керек сразу. О, о, блин, басыма тигенес.
Ох, блин, кішкене қалды ғой, құтта жеріп қалсам болатын етті ғой. О, о, жоқ. О, қалай, қалай тұрғалып өзі, қалай таптан, қалай таптан. О, о, оттық, оттық, жоқ. Кә, отамыз, ұста, нормально, отамыз. Отамыз, отамыз, нормально. О, отамыз. О, қалай, ұттым ғой мен. Ұттым ғой мен. Финишқа жеттім ғой нормально. Бұл мен. Так, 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 давай, давай. Ой. Давай. Жоқ. Блин. Ааа, блин, мені қаранда, достар. Пипец қабылдайтын. Так, секремес! Короче, достар, бұл өрінді ұтым мүмкін емес сияқты. Жоқ, қаранды ше, достар, қалай мұн осында? Мен секрем, қарандар. И сразы мені өтіп сайт, сразы. Давай, давай, давай! Шыда, шыда, бро, шыда, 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 давай! Шығамыз қазір, қатамыз. Қазір отамыз нормалі батпарыға. Құттай. Давай, давай. Бекетеп. Бейін, біз қатық балдық бір орында. Ой, білей, отуға кішкене қалып едік. Мәсаған басым ұшық бетті мен. Промастыдық қалып, бірақ бетті толманым сөремінің. Давай, давай, давай. О, блей, басыма кіріп кетті витоге. Жақсы жетпес, кә, отамыз, нормал. Кәдір, отамыз. Блей, на, тұқтан, кә, отамыз, нормал. Жоқ. Тұқтан, да. Кә, тұқтан. Тұқтан, зір. Кә, тұқтан, дар. Хоп. Блей. Кәзір. Қала. Қаз қарандар мәне дұстыр бөле. Хоп, а жоқ жоқ болды, все, оталмайым. Так. Жоқ. Бұлі, қалай мұ? Қалай мұ отат? Тұқ, тұқтандар. Қазір. Тұқ, не қатты тет саптыр? Тұқ, блин, а. О, бірақ басыма кіргіз жөт сұраз. Бұлі, басыма атпа, о, бола ма? Ох, қарандар! Қарандар! О май гад, тұсыр, все болды, өлдім мен. Иә. Ох! Құты, білей, мен тұр қалам деп өтіредім. О, ұттым! О! Yes! Ше, достар, біз кәм Happy Wheels-тың профи өк бетті құк әдің бірей. Давайте тағы да бір өрінді ойнак бірек. Хоп, азоқ. Ұқты, жоза фигне қаяқа түсіп кеттім мен. О, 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 о. Блин, құттай алды ғой финишқа. Біз бірінші рет, бірінші попытқа да отпысағанда, от қызық батын түсі онда. О, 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 о. Так, ұслай. Ааа, давай, тұқпадым мен. Да, ұслай. Ұслай. Так. Да, ұслай. Дұрыс баратырмын ба, ше? Дұрыс баратқан сияқтың ода? Так, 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 қаяққа түсіп кеттім мен. Білейм, далаға қатып кетіп қалдым ғой мен. Так, ұслай. Ұслай, ой, блин! Так, опа, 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 хоп, финиш қайда, блин, төбеге түсіп кеттім, да, блин. Та, осылай, ой, блин, все, мен кеттім, трубым кетті мен далаға. Қайтан басынан бастаймыз, та, на жерде осылай өту керек. Так, сосын, опа, опа. Так, шыда, бро. Так, қайда түсі керек, сонда мен түсінбедім.
А, мында түсі керек. Сәр, қарачы бізге, мына жерге түсі керек. Осын төменіне түсі керек. Так, ааа, жоқ. Реально қайын екен ғой, бұл үрейіндер кәдің бұдей. О, давайте. Давай. Ой, блин. О, мен тұрмын, прикиньте. Так, дұрыс паратырм, вообще, қайда бәт паратырмен? Бұл әрең, достар, бұл түрлі өрейін екен бұл, қадың бұдей. О, жоқ. Қой жақ, достар, бұл өрейін деме ойнамайым. Кейбір өрейіндер кәм, андай, достар, наркоман скилат, қадың бұдей, өмірі талмайтын. А, кейбір... О, ну не вообще. Не түсіндік бұдан біз. Міне, осындай қуған өрейіндер бат, достар, бұларды ойнап керек емес. Бірақ 5 жылдыз болдырды, бірақ 5 жылдыз беріп саған, достар. Білмейм, кім берген 5 жылдыздың бәрлігін. Давайте, осыны ойек, оп. Бізге қозғалма дейді, оп. Так, нормально, так, әтіріміз, нормально, баратамыз, финишқа жету керек біз. Так, о, еще тиген жоқ, так, бізге нормально барлығы. Все болы, так, нормально, өлген жоқ біз. Бір аяғымыз жоқ, бірақ еще нетпес, ең бастысы бізге ұту керек. Так, ой, блин, дала кетіп қалыптан. Так, қайда түсуіміз керек енді біз? Қарадар, аяғымыздың несі түсті? Блин, қайда секірем енді? Дайты қайтан бастайық, достар. О, жоқ! Өлтірмей мені! Бұлай тұр! Так, қайтан бастаймыз. О, жоқ! Так, қалай секірем енді? Так, қайтан бастаймыз. Все, болды, ең нормалы кетіп жатырмын. Так. Асықпай түсіп жатырмын, міне, енді қараңыз, достар, енді дұрыс түсіп жатырмын. Бір. О, басым! Блин, басым сынды, ол сразу бастырмай жатты. Все, мына жолы бас сындырмауға тырысатын боламын, достар, мына жолы давайте қолмен ұстап тұрамын. Бас сынбау үшін. Так. Ал, бастамам бұл. А, все, болды, басым сын, нормально. Все. Так, мына жерде аяғымсын баса болды тек. А, неге лагайтып отыр? Хэппи Вилс лагайтып деп, міне. Прикиньте, Хэппи Вилс лагайтып отыр. Так, далаға шығып кетті анау. Так, бізге барынша... Міне, осылай. О, осылай қозғалуға болады екен ғой. Міне. Міне, осылай бізге түсіп кету керек ана төменге. Так, давай. Давай, мына жаққа түсу керек сияқты ғой, мен түсінгенім бойынша. Давай! Yes, ұттық! В общем, достар, давайте өшеден аяқтайық. Онда бүгінгі видеоны, егер сіздерге ұнаса, лайктарыңызды басамыз. Егер тағы да қаласаңыздар, Happy Wheels-ты лайк басып, арнаға жазылыңдар. Я, достар, ойын өте қызықты, бірақ қанша жерден ескі болса да, мен түсіруге әрқашан да дайынмын. Келесі кездескенше, сіздермен бірге ұнарланып қалам, сау болыңыздар!